Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ибн ГӀаббасидаса бицараб хӀадисалда, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوض الحسن والحسين ويقول. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго ясалъул васал ХӀасанги ХӀусенги гъозие цӀуни тӀалаб гьабулеб букӀанила гьадинаб дугӀаялдалъун: أعيذكما بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Дица нуж кӀиявго цӀуни тӀалаб гьабулила Аллагьасул киналго калимабаздалъун. Гьединго дица нуж цӀуни тӀалаб гьарулила киналниги шайтӀабаздаса ва гьединго жодор зарал бугеб хӀутӀ-хъумуралдаса. Гьединго дица нуж цӀуни тӀалаб гьабулила кинабниги зарал бугеб бер ккеялдаса. Гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндирго хъизан агьлу, гьеб кинабниги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀуни тӀалаб гьабулеб букӀана. Гьединлъал, диналъул вацал, диналъул яцал, хасго жодор лъимал ругел эбел-эмен. Жакъасеб заман буго кутакалда гьеб сихӀру гӀемерлъараб, кутакалда берки гӀемерлъараб, гьединго шайтӀаби, жундузул гьезул зарал цӀикӀкӀараб заман. Гьеле гьеб кинабниги цӀикӀкӀун букӀиналда цадахъ нилъеца нилъер лъимал цӀунизе гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъараб дугӀа гӀемер гьабизе ккола. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеда малъараб буго гьелъул хӀакъалъулъ, нужеца кӀиябго قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس гьебги цӀале, гьелдалъун нужеца цӀуни тӀалаб гьабе. Гьединго Аятул Курси, Аллагьу ла илагьа, гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъараб буго. Гьединлъидал нилъеца нилъер лъимал, хъизан агьлу цӀунизе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъарал дугӀаби, гьеб аварагас малъарал, нилъеда малъарал аятал гьеб цӀалун, нилъеца нилъер лъимал, хъизан, нилъер агьлу цӀунизе ккола. Аллагьас киналго цӀунаги, Аллагьас киналниги заралияб жоялдаса цӀунаги, Аллагьас киналгозего сахлъи кьеги, киналго лъикӀлъиялда Аллагьас дандеги гьареги. والحمد لله رب العالمين.